Kuues käik. Kuues käik podcasti toob teieni Maxima. Maximas saad teha enda kiireima katse. Osta äpiga, sest nii võidad hinnas ja ka ajas. Laadi alla Maxima äpp ja naudi mugavaid poeskäike. Ja tervist ütleme siis Roland Poomile, kes on tulnud Lääne-Virumaalt Delfi majja kohale. Ta tuleb välja, et ei tule mitte sellepärast, et siin saadet teha, vaid tuli lihtsalt lapsele ATV-d ostma, et ma mõtlesin juba selline südamlikult, et vahimeest, aga mis seal ikka, räägime siis asjast, ärme hakka siin seda eraelu juttu ajama. Oleme siis laupäevased katsed sõidetud, esimene Ogier, 6,5 sekundit vahed on Evans, 23,6 Fourmaux, 45,4 Pajar ja 2,5 minutit Tänak. Ja see on see koht, kus me hakkame seda rallipäeva läbi lahtama, aga alustame tsiteerides vanad head, ütleme, või parafraseerides vana head kevadet, et kui Neville oma autoga katse starti jõudis, siis oli veopõll juba ribadeks, et päeva võtame, on kaks suurt selget ebaõnnestut, üks neist on Vill ja see oli ikka eriti närb asi, mis juhtus, et ma isegi väga ei mäletagi ammu sellist asja, et sa isegi saad katset sõita, 0 meetrit said sõita normaalselt, et panid lihtsalt selle ülesõidu tempos. Ma olen olnud selles olukorras. Ja see tunne on selline, et ma naersin lihtsalt, mõtlesin nagu, mida kuradit. See Walesi ralli 2019, esimese katse start, väga libedad olud, ehk siis launch kontrolli kasutanud ja sidurid pidi niimoodi vaikselt lahti laskma, et liiga rattalt tühja käiks. Ja isegi siis see veopõll purunes esimese katse stardis. Siis ma küll naersin, mõtlesin, mis asja. Et ma natuke tundsin kaasa, aga Neville'i nagu lõpus, finiši lõpus ikkagi see naeratus ja siis ma tundsin, või ma samastusin taga ja naeratus, see oli selline, mees oli nii nõutu. No ma räägingi, ega see ei olegi naljakas, vaid sa oledki nagu mis asja. Eda vist seal tol hetkel ei olnud teada ka, mis on kõige rummalisem, et Eda ta ei teadnud ka, kus see läks, et vist enne... Ta teadis enne katset, et see oli katki, sest me nägime, et vahetult enne, sisuliselt sekund veel enne starti oli Martinil telefon käes ja ta suhtles meeskonnaga, ilmselt andis infot edasi. Aga ja siis ilmselt läks juba seal selliseks asjatamiseks, et siis Terri suretas autoga stardis välja. Aga enne seda tegelikult ju päris pikalt ju näitas, et mingi action toimub, näitas ka õliloiku Terri autolt. Et jaa, tõenäoliselt siis auto nii-öelda reffide soojendamise hetkel ikkagi purunes see ja see on nüüd selline asi, et piinlik lugu sellisel tasemel on ju, aga sellegi poolest, et need on nii-öelda kunagi ei saa materjali mingisugune probleem või mingi detail, lihtsalt detaili praak, et ütleme kehv juhus lihtsalt. Ja see on huvitav, et see oli, ma arvan, et eile oli see, kus mingid autod panid sul üle sellise mätta ja hüppasid ja kõik tulid tervet läbi, eks ole, ja siis mõnikord on mingid täitsa ootamatutes kohtades purunevad. No ma ütlesin, Neville lasta siis jääb, et ega ta ei olnud enne suures mängus ja ei olnud peale seda, et kahju muidugi sellest, et ta eile ikkagi ütles, et me liigume kuhu kõigest suunas ja me vist jõudsime õigesse suunda, et nüüd homseks on mingid mõtted. Ja siis veel Oti kommentaar ikkagi minu meelest, mis oli eile, et Fourmaux näitab, et saab sõita küll selle autoga, siis nagu Neville ka oli nagu, et okei, davai, vist juba nagu midagi koidab kuskilt, et oleks seal põnevalt näha, et kas siis oli ka midagi või see oli lihtsalt selline suusoojaks jutt? Jah, ja seda saadet siis teeme meie kahekesi nii, et võib-olla Kaspar Ruus, kes on Jaapanis ja võtab intervjuusid, et oleneb, kuidas ta läheb, et kui ta jõuab need asjad sealt ära võtta, siis ta helistab sisse, aga loomulikult aitavad seda saadet teha meil ka kuulajad ja kuulajad, ma ausalt, ma pole maganud, ma ütlen ausalt, ma olen öö läbi üleval olnud ja ma elan ainult kohvi peal, et kui vahepeal jookseb mõte kokku, siis aita mind välja, et aitäh. Mits maha teie see ja samamoodi, kui ma vaatasin eile õhtul või öösel, siis nii-öelda siis, ma ei tea, mis igas katses rumber oli, ütleme siis tänase või esimest katset seal TV6 või Go3 spordis või mis need on seal, need rääkisid seal ja siis kommenteerisid ja siis kui ma hommikul ärkasin, panin teleka käima, nad ikka rääkisid seal. Ikka rääkisid, nii pehmod nad olid, et nad linnakatsete teid läksid madama. Nad on vanad mehed, mina olen noor mees, mulle teeme ikka, kui teeme, siis teeme kõik.
Heiki küsib, lihtne küsimus, et mis võiks olla selgitus sellele, et Katsuta sõitis täna viimast katset ehk räägime selle Katsuta, no ma arvan, et selline omamoodi olukord, ma arvan, et kõigil oli, absoluutselt kõigil oli kahju. Ta oli 3. kohal, kõik oli just hästi ja siis seal oli see nii-öelda, mis selle Mount Kasari, selle katse alguses oli selline nikerdamist natuke, sellist, ma ei tea, kas ta mingi ringiraja peal oli seal natuke üles pandud, tegi see vea, sõitis betoonvalli, oligi läinud roolivõim, võimles, tuli finišijoone, peksis seda enda rooli ja siis kui küsiti midagi, finišis intervjuud, et mis juhtus, tol hetkel ju keegi tean, mis juhtus, ka polnud videosid, siis ta lihtsalt vaatas, silmad märjad, vaatas sinna raudlusesse, et nagu elu võimalus siin tulemust teha läks ja me ainus asi, mida me kuulnud oleme, hetkel on siis Eesti järgi 11.30 on see, kui Dirtfish läks sinna kõrvale ja viskas, Colin Clark viskas mikrofoni ette, siis ütles, et pomises seal, et see oli loll viga ja siis Clark oligi okei, et siin on, see mees on nii endast väljas, et siin ei taha torkida, kõndis ka minema, et no, kas sa tahad sellise kuulsa tiraadi ära teha, et jälle see et ta tuli, igatahes point on sees, ta sinna tuli mingi pool tundi hiljem, tuli sinna ratsestarti, on kuskil 15. kohal punktidel ei sõida, ta ikkagi tegi päeva lõpuni, miks? Mis mõttes, miks? Miks ta ei katkestanud? Miks ta vaevleb seal? Ma ei on see lihtsalt see, et rahvale teha? Aga kas sa oled kindel, et ta ei ole katkestanud? Selles mõttes, ta sõitis linnaratsel ka. Aga mitu minutit ta tuli hiljem starti? Ei, linnaratsel ta sai täitsa omal kohal startida. Linnaratsel ta tuli läbi, vaat sa ootasid mind selle Katsuta on pluss 10 minutit. Aga ta sõitis selle läbi. Jaa, aga ta hilines liiga palju. Vahetel ei, ta sõitis selle läbi niimoodi, et ta oli startis 5. sõitis selle läbi, kaotas 25 sekundit. Umbes. Ta sõitis läbi. No aga igal juhul superrallis ta on ju. Jah, et no selles mõttes aeg ei ole kiire saanud, aga tuli ikkagi tegi läbi, et seal nii see rall on läinud. Aga eks ta sinna vist rahvete tahtis tulla. No eks ta lihtsalt Jaapani publik, et ma ei tea, seal oli vist, ma ei vaadanud seda, aga seal oli ilmselt tribüünid olid rahvast täis või... Oli ikka selline... pimedas seal lasid, ja ma ei saanud su küsimust hästi aru, aga ei, ilmselt lihtsalt mõtles, et tuleb siis ikkagi rahva ette veel, aga ei Katsutast nii palju, et tõesti, tegelikult selle rallil ma nagu uskusin tasse ja ma isegi, et ta seda tempot kandis, igal teisel rallil ma oleks öelnud, okei, see lõpeb parem või hiljem selle tempoga, aga ma ei tea, kuidagi siin praegu ma uskusin, aga et raha ei panustanud selle peale, et ikka juhtus see, mis juhtus ja me teame, et Katsuta on lahe vend, me teame, et Katsuta on kiire aga sealt ei tule, selles mõttes, et sealt kahjuks seda, nii kui hakkab võidusõit peale, siis ta ka lõpeb kahjuks. Nii ta on, et ta on ideaalne teine sõitja meeskonnas või kolmas sõitja meeskonnas, et kellel ei tohi ühtegi pinget peale panna, siis ta on stabiilne 6. koha tooja. Jah, et selles mõttes, et miks te pinge peale tulid, võime siis tegelikult selle rallipäeva natuke kronoloogiliselt siis minna. Et öösel Eesti järgi siis 12:30 sattusime minema ja täitsa ulme, et esimese katse finišis jõudis Fourmeau. Mega oli see. Mega ja vend oli nii ekstaasis, maailma parim katse, parim auto, kõik on suurepärane. Aga tead, autoga on see lahe, ma segan vahele korra, mulle nii meeldib ta kommentaarid, et ta ütleb, et nagu sitta see auto, me paneme vaata, et just kogu aeg lihtsalt ütleb. Päeva alguses, ei ta esimene asi, see oli vist esimese katse finišis, see oli vist see, et ma ei viitsi, ma rohkem selle autoga viris, ma hakkad sõitma, ma sõidan. Nice. Ja siis mõtlesin, et okei, võib-olla see esimene katse lihtsalt sobis sellele Hyundaile, siis ta teine katse, jälle põhi. Ja siis hakkasid vaatama, et oot, kas Ossier, kas see Fourmeau nagu tõmbabki täitsa sinna esikolmiku veitlusesse, et sel hetkel ühtäkki, eks ole, see vahe esimesed 4 olid 17,5 sees, aga see tempo ikka päeva lõpus raudus, et selles mõttes, et Ossier ja Evans sõitsid tal eest ära, aga Fourmeau selles mõttes pani Katsuta pingi alla, ma arvan, sest 90% Katsuta sellest avarist tuleb panna selle peale, et Fourmeau ohustas tema kohta, eks ole. Kindlasti. Ja Fourmeau, kuidas ta siis päeva kokku võttis, et
ma ei tea, see oli kõik üle ma arvan, see oli lihtsalt imeline, fantastiline, see mees oli nagu kõige säravam mees Jaapanis, ma arvan. Päeva kiiruselt teine mees Elfin Evansi taga 3,3 sekundiga ja Ožeeris 0,4 sekundiga, no millest me räägime? Annab selle masinan sõita küll, annab sõita, et selles mõttes, et kui me otsime siit seda positiivset. Ja, saab, loomulikult saab. Ja vaata, tegelikult on see jälle neljapäeval, mida sai räägitud. Kui keegi sõidab, siis Fourmaux, siis tõenäoliselt ta lihtsalt on nagu seda tahtmist nii palju täis, et vahet ei ole, kui see auto ei sõida, siis paneme ta kuidagi sõitma ja mida on siis Fourmaux rääkinud nädalavahetuse jooksul, ei saagi sõita selle sõidustiiliga, mida tahaks, tulebki venitada need kurvid lõpuni välja, siis kui normaalsel hetkel tahaks kurvi apeksis gaasil olla juba, ei saa olla, sest auto pole sirge veel. Kui gaasile läheb, on alajuhitav, ülejuhitav, tähendab, alajuhitav on enamasti siis siin, kui kurvi apeksis, kus on nagu õige hetk minna gaasile kiirendama hakata, ei saa, tuleb oodata sisuliselt kurvi lõpp ära, siis kiirendama hakata. Et ta on pannud selle loogika nagu kuidagi enda jaoks väga hästi paika ja ta on suutnud sellega kohaneda, võib-olla millega teised mehed ei ole suutnud kohaneda või pigem isegi ei ole tahtnud ja nii-öelda oma sõidustiili muutma hakata selle jaoks. Teine teema on see, et ta on läinud seadistustega nagu teist teed, et oluliselt teised differentsiaalid on kasutusel võrreldes näiteks Terrine Villi ja Ott Tänakuga ka ma eeldan, et ühesõnaga ta on võtnud mingi oma asja, mõeld, davai, lähme proovime ja töötab, noh. Kõva vend, noh. Ma võtan Peetri küsimuse võib-olla siin vahele, et no okei, Fourmaux, et hoolimata sellest, eks ole, et võitis 2 katset, sest ta üldiselt, eks ole, ei olnud kiirem kui Toyota, pigem oli ikka peagi olema. Ei, siin on selline lisaküsimus, ma võtan selle kohe siis päris küsimus, et kui Roland Poom on väitnud mitmetes saadetes, et Hyundai'l pole häda midagi ja sellel saab võidu lihutada küll, siis millel see väide põhineb? Millel see väide põhineb? Statistikal. Kuule, ma loen selle ette. Statistika, kuule, sina tegid imelise statistika eile. Ma tahan sellega ma tahan selle ära tuua, jah, et ma eile korraks tekkis see, et huvitav, sain kruusarallid, et mis see seis oleks, et meil on see ebaõnnestunud hooaja esimene ralli läks aiada Monte Carlos ja siis eriti see Kanaarid ja mööndustega Kesk-Euroopa ja tegelikult kui oleks ainult kruusarallid ehk miinus need 3 rallit, siis oleks MM-sarja seis selline, et Evans 175 oleks ikka MM-sarja üldliider, teine oleks Ott Tänak 162 ja kolmas Roompere 150. Et Ožeed ei saa arvestada, Ožeed, eks ole, neid sõites ainult asfaldit ja kruusad jättis mitmed vahel, et Ožeed hetkel on väljaspool arvestust. Aga see on ju mega, selles mõttes, et see tähendab, et mina loen sellest välja, et selle auto ainus suur mure on see, et see tuleb asfaldi liikuma saada. Ja ma lisan selles ju, et need sinu statistikas ikkagi, kui kruusarallis arvestada, siis kruusarallides tegelikult Otil siis ju Soome läks pekki, on ju? No pekki on, ma arvan, ta läinud näiteks. Ja Tšiili, superralli. Et noh, vaatame ja analüüsime tulemusi. See, et Ott ütleb, et auto on ebamugav sõita, jah, aga võtke tulemused lahti, selles mõttes, et ärme need nagu mingit rumalust hakka taga ajama. See, et on kas auto on mingi teistel läbimistel keeruline sõita, okei, fine, aga lõpptulemus tuuakse ära. Küsimus ongi asfaldirallides. Jah, ja ütleme, et on julgustav olnud järgmist aastat vaadata, see aasta on läinud see nihu, aga et sellega, ma ütlen, Ott on vist läbi päeva seda öelnud, et see, mida Fourmaux teeb, see näitab, et me liigume õiges suunas, mis on vist hetkel peamine. Ja siis, kui oli võitnud, eks ole, Fourmaux taks kiiruskatset, siis kes hakkas hakkas loomulikult paudutama üht täkki kuulus Elfin Evans. Need olid siis ärkas. Tal meeldis, mul on tunne see Mount Casaari katset, nii esimese kui teise läbimise pani seal kinni. Aga edada nagu sellist enese kindlusest ei pakatanud vist kordagi selle ralli otsul, olgem ausad, et aga kas ta üldse kunagi on nagu väga enesekindel? On ikka, et tal nagu kogu aeg oli mingi selline mingi häda oli. Tal oli ka mingi väike see, et mingi ühe katse finišis jõudis ikka nii, et velg oli, ma ei tea, päris veljad maas ei olnud, tundus, et oli ikka päris kõva paudu saanud, et jõudis finišisse niimoodi, aga see oli siin päeva lõpupoole, et pääses ka, et aga jah.
selline nii ja naa. Ei, minu arust tegelikult päev väga hea ikkagi, sest päeva saab juba lugeda väga heaks, kui ta võttis Ogierilt aega tagasi, sest ikkagi eilne päev lõpetati ju vahe Ogieriga oli 10,2, siis tänase päeva lõpuks on vahe 6,5. Noh, tagasi võeti, järelikult on ju hea päev, igal juhul edukas päev. Ja ma mõtlen, mida selles mõttes, et nagu siin ilmselgelt tuleb homme, Evans peab minema nagu pühapäeva punkte võtma, aga see saab olema kindlasti keeruline Ogieriga võitluses. Samas nüüd palju Evans punktidega ees oli, et kui ta võtab oma kindla teise koha ja ka võib-olla pühapäeva teise koha. Ma panin selle juurde virtuaalne seis, kui jääb seis niimoodi enne pühapäeva, siis Evans 264 punkti, Ogier 259 ja Rovanpera 238. Et sisuliselt, mis juhtub, on see, et nad sisuliselt teevad Saudisse nullis. No tõenäoliselt, pluss-miinus mõni punkt, kui pühapäeval suudab ka veel Ogier võtta ta eest mõned punktid. Et draamat ei ole ta jaoks, aga ma arvan, selles mõttes ilmselgelt teeb olukord ebamugavaks, kes tahab minna nagu nullis sõitma viimast rallit, mitte keegi taha, väikest punkti edu tahaks ikka, et selles mõttes, mida ta saab teha, parim on see, et ta võtab oma 6,5 sekundit tagasi, see on parim, mis juhtuda saab, aga ma kardan, et see on päris keeruline teha Sebastian Ogieri vastu. Evans on kuidagi, ma ei tea, hästi sõnaaher see olnud, ta ei ole mitte midagi rääkinud, et ta on nagu hästi kummaline ralli, võib-olla see on see, et it's all about business lähenemine, et ma lähengi nagu paurutama ja ma ei räägi, mul ei ole aega siin seda mingit ila ajada, eks ole. Või siis ta on, ma ei tea, mis on. Ta on veits, võib-olla ta on ikkagi veits stressis ka natuke, vaatab, et kurat, et jube nagu nipa-napa on see asi siin, et võib-olla teema peas matemaatikat. Ma mõtlen, et see on selline... See on ikka, tegelikult saaks ikka raju, kui Saudis see läheb käest ära ju. See on tegelikult valus. Tegelikult on valus ju. Jah, see oleks päris karm. Et ma pean ütlema, et nagu vägev oleks näha Seebi tiitlit, aga lihtsalt Delfini vaatest, see on päris valus. Ta oleks selline... See on meie, vaata põlgkond mäletab, aga selles mõttes ega tegelikult isegi maailmameistriks ei tule, edasi ei mäleta keegi. See mõttes on Mikko Hirvonen, ajalooliselt ülihea sõitja, aga keegi räägib Mikko Hirvonen selline legend. Ja mis võitlused lööbiga on olnud? Ta oli lööbiga sisuliselt võrna, mitte igal aastal, aga hooti suutis, ainus mees maailmas, kes suutis lööbi tempo vastu võtta ja mitte keegi ei saa öelda, ma ükski noorem inimene pole kuulnud ka, et see mees Hirvonen on olemas, et see mõttes, et see MM-tiitel selles plaanis üks kättes on ülioluline. Muidugi. Aga ja siis tundus juba, et hakkab napiks minema, vahel 1,4 11. kiiruskatse järel, Evans oli 2 katset võitnud, oli tunne, et no nii, et siit hakkab Evans, kas tõesti lähebki mööda ja siis loomulikult Ogier tegi Ogier, võitis 3 kiiruskatset päeva lõpuks järjest, neist olid 2 olid kordusläbimised ja Ogier ma olin sellise, mina ei vana rahu tundus, aga eks tal ka ikkagi ütleme nii, et ma arvan, et pärast Kesk-Euroopat tal on nagu pigem on asi kontrolli all, et ta sõidab sellise, eriti see, et me nägime seda, et Evans tuleb lähemale. Ma arvan, et ta ikkagi hoiab enam-vähem sellist kontrolli all sõitu, et siin nagu liiga palju ei... Siin on üks Peeter küsis, ma panen hoopis segan vahele, et ülemis saates siin 2 lolli, see ma lolli ei öeldud, ütles, et on nagu, et Ogier ei pea pingele vastu, ütlesid 2 meest. Ma mäletan küll seda juttu, et viimaste aastate põhjal, et mille põhjal me seda ikkagi väitsime, et kas sa tunned nüüd ennast juba rumalana? Mina küll, võib-olla võtan enda peale, et viimastel aastatel on ikka justkui olnud, et on rabistamata, aga minu see rall on kuidagi erakordselt kindel. Ma enda peale seda ei võta, sest ma võib-olla kui nii ei kõlama, siis ei kuidagi halvasti kõlama, et see oli selline võib-olla mõttevälgatus, mida võiksin koos mõelda lihtsalt, aga mida ma tegelikult kust mul jäigi sõna pooleli just oligi see, et tal tundub asi kontrolli all olevat. Kesk-Euroopast on võib-olla midagi kaasa võetud, üle ei hakka pushima, tiitlit maha ei taha siin mängida, kõik võimalused tahaks jätta Saudisse. Ühesõnaga, et vihjab ka sellele siis, et Evans tuli selgelt lähemale päeva esimeses pooles
järelikult oli väga kontrollitud sõit. Teine pool siis vaadati, et okei, midagi tuleb nagu juurde kuskilt panna, et tahaks ikka pühapäevale minna vastu sellises väikses eduseisus, nii et selle pealt arvestades vaadates ütleme, et kõik oli kontrollitud tal. Kuuled siin väikest kölirat, see on ju, tähendab loomulikult seda, et kas tõesti Kaspar Ruus kuuleb? Vaatame nüüd. Hallo, kas sa kuuled Kaspar Ruus? Hallo, Kaspar Ruus kuuleb, kas Tallinn ka kuuleb? Jaa. Tallinn kuuleb. No Ronitšiva. Tead, me oleme jõudnud oma jutuajamistega umbes täpselt sinna kohta, kus me oleks hakanud rääkima Ott Tänakust. Ahah. Läks hästi minu ajast. Jah, sa oskasid ajastada. Räägi, et ma eeldan, et sa reisid seal Tänakuga rääkimas. Räägi üldse, kuidas see meediatsoon seal oli, palju seda möllu oli, päris pikk päev oli, kuidas need mehed välja nägid, kas viitsisid pikalt rääkida või pigem oli see, et teeme 2 lauset ja saaks juba sinna koju ära, hotelli ära? Päev oli pikk olnud. Päev on pikk olnud, jah. Aga ei, pigem räägiti, ilmselt kõige marnim oli muidugi Katsutaga, ega täna ka, ütleme, rõõmust ei pakatanud, et see, mis ta seal alustuseks ütles, et tänane päev oli omamoodi kius, aga tuli läbi sõita, nii et ma arvan, see võtab kogu tema nagu selle päeva nagu kokku. Selles mõttes ma ütleks, et eda sind selles mõttes ei kadesta ka seal see katseintervjuud on ka olnud, ta ei olnud mitte ta ei ole isegi pahur, aga ta on ongi see, mida ma oskan öelda, et selles mõttes, et ootad, et see ralli läbi saaks, et see on ju olnud selles mõttes, et läbi nüüd alates põhimõtteliselt reede lõunast alates, kui oli selge, et selles mõttes ta ei sõida ühelgi, jättes linnakatse kõrvale, ta ei sõida ühelgi kiiruskatsel pole jätkuvalt top 5 aega näinud, ta on täna ei Munsterile, et selles mõttes see on ju me saame kõik aru, et selle autoga polegi võimalik midagi rohkemat teha, et eda see on päris keeruline ülesanne sul seal vist üldse midagi küsida ja kuidagi seal olla. No jah, eks ta on, et ühtepidi ei oska väga küsida, teistpidi ei olegi midagi väga rääkida, et seis on täpselt sama, et jah, kui ma küsisin homse kohta, et kas äkki homme näeb varianti, siis ütles, et ootab ralli lõppu ja nii, et nii on. Ja Viitli ütleme, muigas ja noogutas, kui ma küsisin, et selle ralli või selle autoga vist rohkem ei sõida või, et jah, see ütleme, see ralli on sedapsi. See ralli on sedapsi, jah, et... Aga kui positiivsest rääkida, siis formaa oli väga lõbus, väga nagu, ütleme, heas mõttes äksi täis ja näha oli, et vend tuli nagu ülituhi pealt ja ütles seal, vastas küsimusele ka, et peab oma selle aasta üheks kõige tugevamaks päevaks üldse olukorras, kus ta on nagu ise nagu sõidustiili muutnud ja on päeva üks kiiremaid, kui mitte kõige kiirem. Ma ei mäleta seda päeva lõika arvestust, aga... Ta oli vist teine, aga ma ütlen, ta see olemine on küll selline, et ta tunneb, et ta on vist maailma parim sõitja praegu. Ma arvan, ta mingi õhtu läheb mingi hotelli või mis hotelli läheb sinna ööklubisse, rebib mingi kõige ilusam naise sealt veel kaasa. Ma arvan, ta abiellus just. Ja vahet ei ole, ma arvan, ta tunneb, ta on kõik võimas. Seda on tunda, et see vend on praegu hetkel kõik võimas. Et see mõttes on äge. No loodetavasti tuleb homme samamoodi, siis ma arvan, võib küll juba linna peale minna. Kas see... Katsuta seal midagi rääkis ka, et Katsuta on üks inimene, kellelt ma siis olen kuulnud ainult seda ühte lauset, mis ta ütles Dirtfishile seal tee kõrval, et loll laps, et kas sa jõudsid seal Katsutat natuke kuulata ka või? Jaa, jõudsin, ta on mul salves, aga kuulasin seal umbes 8 venda, ma tahtsin Evansi Dožeed ka ära kuulata, et mul natuke on pea tühi praegu, aga oota, ma mõtlen... pidurdas liiga hilja, see lause on mul meeles. No, see on õige. Muidugi ei ole hetkel süvaanalüüs minu poolt, aga... ei peagi olema. Et selles mõttes on... Aga jah, räägi. Et kuulasid siis kõiki, kes seal veel, peale Furmoon, kes veel üldse sellise õnneliku olemisega täna oli siis? Kõige õnnelikum oli, ma julgen öelda Furmoon, aga Ožee oli siuke vaba... Evans oli ka siuke okei. Nii-öelda game on või nad mõlemad olid siuke game on, et homme läheb edasi paugutamiseks ja
ma arvan, see põhiteema, mis üldse nagu tervikuna kõikide intervjuude peale oli see, et mis homme saama hakkab vihmaga, sest homme lubab 100% tõenäosusega vihma. Ja tsiteerid Ožeed, siis tema loodab, et ei tule loteriid. Et oleks võimalikud võrdsed olud, aga et see oli nagu läbivalt iga intervjuu põhiteema, et mis asi kõik tsirkus homme võib peale hakata. Jah, et selles mõttes, kui me ja millal vihma tuleb ja kõik see, et no õnneks vist see, peamine, et see Tiit Leitlus ei saanud seda vihmast niimoodi, et üks jääb padutada ette, teine mitte, et see oleks nagu närb. Aga eks me kõik mäletame, mis siin vihmades juhtunud on, et ega seal Jaapanis ju lihtne sõita ei ole. Et ma saan aru, et ma veel vaatasin hommikul, või ma eelan ka Jaapani aja järgi miskivõrst, et hommikul vaatasin, et oli veel 90% see vihma tõenäosus. Ma saan aru, et see on nüüd 100 peale läinud siis sealsete spetsialistide meelest. Pigem küll, jah. Ei, siin on, ütleme, siin enam-vähem kõik räägivad, et 100% ja minu enda kuulus telefonirakendus lubab. Vähemalt Toyota linna on hommikul või eile oli 98 ja täna näitab 100 homse kohta. Ja minu rakendus teatavasti ei eksi. Eksib suht tihti, aga äkki seekord tundub, et mitte. Mis siis üldse homsest päevast üldse oodata? Tegelikult täna on päev, ma mõtlen, kas meil jäi üldse keegi siin lahkamata ka, ega vist ei jäänud, et Pajari, kas sa tahad midagi Pajari kohta öelda? Roland Poom ei taha. Tema on seda ja Munsterit ma ei kuulnud täna. Seda ma pean möönma, seda pattu. Ma arvan, et see, et Pajarit ei pea nii ükski inimene maailmas hetkel kuulama, kui ta selline on. Ja Munster ka selline õnnetu mees. Mis siis homme? Homme, mis siis juhtunud on ju tänasega, võime siis kohe vaadata homsest ka, et Rovanpera tõusis 7. Tänu, Katsuta õnnetus aitas kaasa, Neville'i asi aitas kaasa, et see, aga see 7. koht punkt eriti ei anna, ehk Rovanpera on vist see mees, kes homme peab vajutama minema, et kui peaks kellelegi raha panema, kes võtab 10 punkti, siis tõenäoliselt Kalle. Kalle võiks olla küll nüüd see Kalle, et all in, et tal pole vahet, kas 0 või 10, et kõik muud vastused on valed. Arvad või? No see on ainus lähenemine selles mõttes, mis ta nagu veidi võtta saab, kui ta läheb seal hoidma, siis Saudis on ju veel raskem, et no aga ta oli täna 5, mida ta võtma homme hakkab? Mille nimel? No tal ei ole mõtet ka ju homse punkte. Nagu tal ei ole mõtet ka ju kindla peale sõita. Ja, et ma ütlen, et see Kalle homme 10 punkti, mida meil veel jälgida on, Ožee versus Evans, loomulikult. Ožee versus Evans ja ma tänase intervjuu pealt ka loodan, et formaa ikka lõpuni tuleb, et see bravuur oli äge, aga loodan, et liiga hullu ei lähe panema. See on, selles mõttes jah, et see on huvitav. Kuigi see vihm, eks ole, mida uut ei ole, et Ožee pigem oli, ütles ka, et ma siin mitu aastat käinud, näed, seda ratset sain esimesest korda kuivas sõita, et hoopis teine, et oli pidamiste värki teistmoodi. Ega vist koduse Jaapan on alati peaaegu sellises märgades oludes olnud, et see, et me nii pääsenud oleme seal seekord, et see on pigem selline väikestiisi, pool ime olnud, ütleks nii. Nojah, ta on praegu, eelmine aasta ta oli täitsa novembri lõpus, nüüd on nagu novembri 1. nädal, et ma ei tea, võib-olla see on ka siin natuke mängib rolli, et iseenesest siin kolmapäeva õhtul, ralli eelõhtul Toyotas kallas mitu tundi ja siis neljapäevast tänaseni on siuke, ma ei tea, mõnus kevad. Jah. Okay. Ma küsiks veel nii palju. No küsi. Ma küsiks ise nüüd teilt. Kas see publiku katse oli äge lõpus või seda ei saanud kahjuks näha, sest et nad sõitsid otse sinna? No, mina ka ei näinud. Roland Poom, see oli pimedas sõitsid, mina ei tea, seal ei olnud katselõpu finiši intervjuusid, ei olnud täitsa mõttetuna, oleks seda teadnud, et oleks ka selle saate 2 tundi varem teinud, et see mul üldse meeldinud, et mille pärast, see mõttes, et reaalselt, mida sa vaatad seal, vennad 2 minutit sõida pimedas ja siis kõik, et ma ütlen, ilma katselõpu intervjuudeta see ralli ikka ei ole päris see. No nad tulid jah, need WRC intervjuud anti ka seal samas, kus meie seal meediatsoonis. Ja seda ma sain aru, Porter oli seal kohad, jah. Seda ma sain aru, et see sinna läks, jah. Et aga ma lihtsalt küsin selle pärast, et vaata, ma sulle enne rääkisin ka, et 7.30 ja ma kuulsin kolleegidelt, et osad olid juba 6.30.
näinud inimesi silla peal, et kas 11 tundi tasus ära. See oli juba küsimus. Muidugi, nagu matkatoolide kootsid juba. Ei no miks siin tasu, see mõtlesin, et sa vaata oled harjunud, et ei ole järjekord, oled siin Tartus jälle harjunud, et Rõni Trüütli tänaval ja 4 inimest ja siis tunned juba, et liiga biosfäär ja asjad ja häirid, vaata. See on ikka, kui tahad... Ja kõik neil on tuttavad. ja see mõttes sa tahad ikka neil näha, et mina pimedast sõitsin, edasi teles nagu linnal mittkiired on mittkiired. Ma ei ole väga mittkiirte poolda, ma ei tea, kas sulle... enam ei keegi vist tegelikult ei poolda mikihiire katseid siin, et nad ei anna teletootele ei anna küll mitte midagi juurde, see on ainult see, et kohalikul rahval on äge vaadata, et näed ralliautod, aga teletootena see, et 2 minutit ja sutsakas ja mitte midagi juhtu, et nad ei anna midagi juurde, et... No siin ta võiks olla, eelmine aasta ma sain, kuna ta oli staadionil sees, sai tripkalt vaadata, see oli äge, aga see ei puuduta tele, aga siin minu arust võikski olla see loogika, et see katse on, ütleme, kui teha, eks see on ju publiku jaoks, et siis teha nagu päeva keskel, mitte et tu saad pikk katse läbi, siis on 1,5 tundi ootamist ja siis on 2 minutit. Et see... Aga eks ta on, eks inimeste, eks publik toob raha ja eks kuskil on vaja seda ka, et Toyota linn, et rahastaks seda üritust seal, siis on vaja tegelikult ka Toyota linnale ja linna rahvale siin midagi teha, see on fakt, et see on ju täitsa loomulik. Aga jah? Aga muidu, kui telepildist kord rääkida, siis seda, taaskord Pajarist võib seda rääkida, õige, Pajari, 4. koht teeb Pajari puhul see tõmbas metsikult väljas, selles mõttes, et vend läks kurvi, auto läks risti, täie paududa valli, auto kohe sirgeks, üldse kaotanud aega. Mis katse see oli? See oli päeva, kas see esimene või teine? Esimene ei saanud olla. Ja siis oli teine, vaat siis kui sa madasid. See oli teine vist, Öösel see täie paududa sinna, see vend kuidagi üritas seda vähendada, vaata, auto oli tanant, oli mingi, põhjuselt oli auk oli sees, põhjuselt oleks käest võtta või käe läbi panna. Just ütlesid, et ei olnud mingit momenti või? Ja ütlesid, see oli nii pehme ja midagi olnud, vaata, et ilge müra on, et sain aru, et auto, pool autot jäi sinna, siis kui müra tuli, et see oli nii pehme, et selles mõttes, et päeva selline päeva, mis ta on siis selline õnneseen on küll minu meelest Pajar, et sealt selliselt välja tuli, et täitsa ulme. See oli siuke päevakärbes. Kärbes. Mis slängi sa kasutad nüüd, kuule, Rasmus? No see on ju Kossu, tead küll meie Kossu saatest. Saan aru küll, sinu pool on ivelik, kui sa slängi kasutad. Oota, aga kui me siin oleme, siis paneme ikkagi selle kõige tähtsamad jutud Munsterist siis Ruusile, et me ei oska Munsterist midagi rääkida, aga Ruus kindlasti oskab. Munster on legend. Räägi meile. Sõitis päeva läbi, jõudis finišisse. No natuke pikemalt ikka, natuke pikemalt. Analüüsi siis läbi tuli Munsteri. Ta ise väitis, et on kõvasti arenenud päeva lõikes, aga minu arvutuste kohaselt nii esimene kui ka viimane katse on ikkagi täpselt sekund kilomeetrile kaotust katse võitjatele. No nii on, jah. Tähendab, isegi esimesel katsel oli 1,37. Ei, ta võrdles ende eilsega alati. Eilsega või? Ta ütles, et see oli huvitav. Vaata, mis ta ütles seal, et insenerid tegid pimedesti tegid insenerid ja näed, toimib. Et selles mõttes, et nad üritavad mida iganes teha, aga nii palju aitas, et nagu öeldud, ühel katsel Munster edestas Tänakut. Tänak muidugi täna võidu ei sõitnud ilmselgelt. Tõepoolest, 1,4 oli eilse päeva lõpuks ja tänase päeva lõpuks on 1,2 järgi, see 1,2 sekundit kaotust kilomeetri kohta. Ja 6 aasta pärast, kuigi aasta 0,2 kärbib maha. No siis ju... Siis varsti oled kohal. Ma mõtlesin, Munster... mõnes mõttes on isegi hea, see kõlab küll halvasti, et hea seda McDerlanit ei ole, et saab kuidagi katse kiiremini õhtul. Et kui kats seda Fordi tuleks ja räägiks mõlemad, miks neil asjad ei lähe, see oleks ka ikka tarm. Sellest on tegelikult natuke väsinud jah selle hooaja jooksul juba, et loomulikult me teadsime hooaja alguses, et need M-spordid on nagu nad on ja pole sõitjaid ja tegelikult natuke väsinud, et vaadata, kuidas seal ralli 2 sõidavad sama kiiresti, et seda ei ole vaja. Ma tean Andruse küsimuse, ma natuke parafraseerin jälle, mulle meeldib parafraseerida. Kuidas see võimalik on selgita Andrusele ja mulle ka ära, et Ott Tänak jõudis siia rallile ja põhimõtteliselt ütles, et me ei ole valmis või et me ei, ta on mis see sõnastus see, et me ei ole päris selles ralliks meeskonnana ei olnud valmis.
on Kaspar Ruus, ta tasutab seda väljendit vist on ju. Jah. No päevasel oli see lause, no eks siin, üks asi muidugi see, et nad ei tohi testida väljaspool Euroopat, aga jah, et ma arvan, see on see üks aspekt, mida silmas peeti. No ma arvan, et väga hästi selles mõttes ju kogu lugu lihtsalt asfaldi peal on see, et see meeskond ei ole valmis asfaldi peal sõitma normaalselt, et ma arvan kuidagi viisakalt öeldud lihtsalt, et me ei saa hakkama siin. Viitli tõi ka täna võrdlus, et Toyota sõidab sel aasta asfaldi 4. aastat. Nemad sõidavad 2 rallit on sõitnud. Okei, tõsi, ta rääks selle juhul praegu uuest autost, mitte sellest vanemast. No ikkagi selles mõttes, et kuidas saab olla? Kuidas see üllatusena sai tulla? Ma küsin niipidi siis. Või kas see üldse aga see ei tulnud üllatusena ju? Ma ei tea. Kui Neville'it küsiti enne... Konkreetse ei, 4. päeval. Et ei näe ühtegi lootust. Pigem on see Formoo on nagu heas mõttes üllatus on. Ja jälle nagu 4. päeval karutsen, kui keegi suudab isegi poodiumi lähedale sõita Hyundai'ga, siis see on ainult positiivne üllatus, aga raha selle peale panna ei julge. Raha ei julge selle peale panna. No jah. Igas jah, selline see rallipäev oli, et selline mina öö läbi üle olen. Huvitav, kas ma olen mingi ainus eestlane või palju neid eestlasi on, kes on vaadanud iga ralli ühe läbituleku sel etapil. Et ma arvan, neid on. Aga neid on, ma arvan, neid vähe. Minusugused loll on ikka, ma arvan, Eestis ikka, ma arvan, neid on ikka üsna vähe, et see öörežiimil olla, et on parem. Kui palka sellest ei saa, siis pole motivatsiooni ka võib-olla või? Ma olen... Sul on ju öötunni tasu tiksub seal mehel taskud raha täis pärast seda nädalavahetust. Sellist asja kahjuks ei ole. Vabatahtlikult. Ei päris, ma ütlesin, ma olen vabatahtlikult. Runder küsis, siis ma ütlesin, et meie pole mõtet teha niimoodi, et on mitmel inimesel on nädalavahetus rikutud, et ma siis teen, et las teeb üks CV ja las ma teen ise ära siis, et las olla, et siis on mina. Siis järgmine kord, kui on mõni ööralli, siis ma saan öelda, ma eelmine kord... Millal järgmine ööralli tuleb? No mina ei tea. Üks kord aastas. Kuna järgmine aastas on öelda, ma ei tea ühtegi, sest et ma olin eelmine kord tegin kõik. Ma ei seda Taarti taskus. Näe, vaata, see on... Hoiad. Kas mind on vaja veel? Ei ole. Kirjutama minna. Mis sa siis kirjutad? Ei, mis sa Viitli veel rääkis? Ma saan aru, et sa Viitlit, mul läks meelest ära, kas Bruus on ka. Mis sa Viitli veel rääkis seal, Tarka? Kiitis Formood väga ja need läbivad seda, mida on juba käidud, et näitab potentsiaali. Küsisid ikka, kas see juba tänakul leping on? Kas sa seda ikka iga päev küsid? Püstolreporter, nagu sa oled. Ei. 4. päeval küsisin. No, ja nüüd on juba 2 päev möödas, äkki vahepeal alla kirjutatud, äkki sa saad breaking newsi, sina üksi, ei või? Kodu maailm. Sosistab sulle kõrva, et kõik, kodu maailm lihtsalt võtad siis allikana Delfi Kaspar Ruusi, kes sai teada esimesena seda. Aga need meesi küsisid. Kuule, tegelikult lõpetuseks ma küsiks seda, et eile pärast kõne tuli alles meelde, et kui Oti või Thierry'ga räägid, siis küsi, kas nemad on valmis aastal, hüpoteetiliselt sõitma aastal 2027 Rally 2-ga, Hyundai Rally 2-ga, mis pole MM-radasi näinud aastaid. Jah. Kaspar Ruus sai kodus üles. Ei, see on hea küsimus. See on ju, ma arvan, et peale rallit võib küsida küll. Ja siis me saame kõik targemaks Eestis. Siis kõik ütlevad, et me vaatame aastasse 2026, nii et sa pead seda küsimust sättima niimoodi, et sellist vastust ei tuleks. Jah. Kuule, Kaspar Ruus, ma sinu lasen hetkel küll siis kirjutama. Ma ei tea, mis sa kirjutad põnevat, aga kõigi muljeid. Ma kirjutan Formoo tiitleitluse kaldkriips homse loterii ja siis üks nii-öelda taustalugu jõuab ka õhtul veel. No vaat see mees. Super, mees töötab. Legend, #legend. Kuule, tavaits praegu siis. Panen su siit kinni ära. Jõudu. Kuule, jõudu sulle ka. Tšau. Näed sa, mis sai nii arvutil niimoodi, ma vist hakkan vaikselt käppa saama seda asja. Mul on hästi loll küsimus, kui ma võin. Ma lihtsalt päev läbi üksi olnud. Sa tahad rääkida? Ma annan lihtsalt viimase kimmiki sulle enne, kui me ära lähme. Kuule, ma hakkas mõtlema lihtsalt, kui sa oleks Lancia ja ma oleks Stellantis, sa oleks Lancia selle põhiboss ja ma öeldaks sulle, et 2027, et sa pead nagu tiitli ära tooma selle
MM-sarja, lähme MM-sarja, sa pead tiitli ära tooma, siis kes sul... kõrgeimas klassis või? Jah, et me lähme sinna nii-öelda WRC, mis iganes võitlema sinna nõrgema roha eest, et saad siin piiramatult raha. Kes su see, mida ma siis küsin, kelle sa sõitjad spaltaks, kelle sa tiimipealikud spaltaks, kelle sa tehnilise direktori spaltaks? Ei, see on hea küsimus, ma mõtlesin mõtlema, et 2027, selleks järgs, Tänat on laiast 2 aastat vanem, on ju. Neville on vanem, Evans, et kes sa arvad? Aga Formaa ju, miks mitte? Või Solberg. Või Solberg, loomulikult. Ei, kui sa saad piiramatult raha ja sa saad üle järgmiseks aastaks ta palgata alles, et ta vahepeal testida ei saa. Kes on esimene valik? Mis sa arvad, kes on aastal 2027 parim sõita? Ma arvan, et see peaks olema üks ikkagi selline kogemusega mees, kes iganes viitsib sõita selle ajal, neid peaks uurima natuke, et see võib olla Ott, see võib olla ma ei tea, kas Ožeer nüüd viitsib. Ei, Ožeer kindlasti ei viitsi. Talle ei viitsi, et selles mõttes, et tegelikult on ju päris keeruline. Et ilmselt ta peabki siis olema kas üks kogemusega mees siis Ott või Evans, ega seal muud varianti ei ole ju sisuliselt. Neville on ta maailmameister. Jah. Ma lihtsalt... ma olen pigem ma mõtlesin kiirusega kindel punktitooja. Jah. Ühesõnaga, ma ütlen neid 2 nime, siis Tänak ja Evans ja võib-olla noortest, polegi seal muud variante, aga noortest jongeint olekski Solberg ja Formaa sisuliselt. Ega seal ei olegi väga kedagi tagant tuua ju. Jah, ma lihtsalt mõtlesin, et meil polegi nagu head kindlat sõitjat, et kui me vahepeal oli Kalle oleks kindla peal, ja vahepeal oli nagu Tänak kindla peal, siis vaadates, kuidas need asjad siin nagu vaikselt on, loed seda, kas või seda juttu, mida Wheatley rääkis, et mõtleb, eks ole, siin pere peale, nagu sa ütled, et kas nad sellise ralli kahega viitsid üldse tõristada, siis meil nagu huvitav, meil sellist esinumbrit kindlalt ei olegi tegelikult rallimaailmas enam varsti. Me oleme jõudnud siin murrandulisse aega. Jaa, tõesti. Ega viimased aastad on juba olnud selline, et mitte ükski meeskond ei ütle, et neil on keegi esinumber ja aga jaa, selles mõttes, et vaata, huvitav on see, et ikkagi need eelmise generatsiooni sõitjad hakkavadki ära minema. Pidi aldama ju pikk Rovanpera aeg ja seda ei tulnud. Seda ei tuldki. Jah, et selles mõttes me olime eeldanud, et Rovanpera võidab siin 5 tiitlit. Aga mis on ikkagi nüüd selles mõttes, see on nagu ülihea info näiteks ka Pajarile, sest tegelikult Pajari on saanud nagu kõva kogemus alla, kui ta suudab, järgmine aasta saab ka sõita terve hooaja, siis ma arvan, et ta võib olla päris küps, et tema nii-öelda aktsiad on ikkagi üpriski kõrged, kui meil on eest läinud ühel hetkel Ožeer, Neville ja Tänak ja ega Evans ka lõputult ei tee sporti, kui need 4 meest on läinud, siis on meil puhas noorte nii-öelda ajastu, need ka pole siis enam noored, on ju, Formaa ei ole enam siis noor, ma arvan, et ta on juba siis ka 33-34, sama vana kui siin vanad mehed praegu. Et see võib ikkagi mingitele noortele väga suure võimaluse anda, ja see tähendab seda, et tagantpoolt peab ka keegi juurde tulema, loodame loomulikult, et üks on vähemalt eestlane, kas siis Virves või Jürgenson tõenäoliselt, et me saaks ka kaasa elada. Jah. Aga see oli selline Eigo lollid mõtted siin lõpus, aga teemegi siia joone tõmbame alla, et meil on öinaid, mul on öinaid. Irma, ma lähen siin otse. Oota, sa pole üldse maganud või? Ei, ma eile päeval magasin ikka. Aga öösel? Ei, Null või? Ma tegin blogi ja siis ma kirjutasin mingi ühe vormeli asja rottu ja siis ma tegin natuke blogi veel ja nüüd ma siin räägin sinuga. Saad arvest seda, ma öö läbi järjest üleval. Ei ole üldse kõige hullem. Uskumata, et sa said nagu arvuti käima ja salvestama ja isegi suudad siin saadet teha. Ma ütlen. Tubli töö. Need Lääne-Virumaalt kaude tulnud mehed, nagu mina, need on kanded mehed. Ei ole nii kanded nagu sinu suur põline Lääne-Viru mees, selline pool Lääne-Viru mehena, et need on hoopis teine asi. Ei, see on teid, ütleme ikkagi, teine verina. Jah, aga okei, et suur päev ootamas Ožee versus Evans, sellist 2 tiitleitlejat, 11 taga, 1-2 ja selles mõttes arvestada, kuidas see uus punktisüsteem on, et see vahe ralli esimese teise vahel on tänapäeval 8, mitte nagu 7 nagu igal pool mujal. Et siis see nagu muudab selle veel eriti madusaks oluliseks ja kõike seda. Ja muud ei olegi. Loodame, et tuleb homme põnev päev. Ma ütlen eestlaste vaatevinklis seda, et Ott Tänak äkki võtab pühapäeval 10 punkti, see on välistatud. Ütlen ühe kiire asja, mis meelde tuli.
üleeile sai räägitud sellest, et sarnaselt Toyota programmiga oli ka Hyundai programm ja siis jäin vastuse hullu, kes Karli ees võitis ja see oli Huttunen. No võt. Tänud Toomas Järvele. Jah, et homme siis 72 kilomeetrit, alustame Eesti ajärgi 1.39 ja olen pikk see punktiga, et see on ajaliselt, aga ütleme, et kell 9 on meil kõik selge, et selline omamoodi. Ja. No võt, nii ta oli ja siis kuuleme näeme homme juba jälle. Ja siit ma otsin nii kaua trelliles ja kuulmiseni. Kuues käik podcasti toob teieni Maxima. Maximas saad teha enda kiireima katse. Osta äpiga, sest nii võidad hinnas ja ka ajas. Laadi alla Maxima äpp ja naudi mugavaid poeskäike.